Rong Robarlo masap ison sonni kachetonte kedokok ajok rong asar B Ingti ahem along pherangke amei kangni. Kedamtang Arkoi niphai 5 arni B Ingti arong rong asar hem along B Ingti arong rong asar lapen amekar sarlar atum penpen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke B Ingti arong lake rong rup seng-et pen non aningkan 70 sose arta nangplengtanglo. Bonta isi ningduk meme alam abangke kedamtang 2000 aningkan Rachari asong alam ki pen peklangponsi isivet arong tame korte muti angbong kachekak mate kacheprek nanglo lapen puthot Semsing Ingti arong puta chi-irponthulo. La 2000 aningkan penlo tame halaso abangke political pu alam kevan party alam pu pen amatsi alangtum nangcheprek ondaklo. Sitame laso aningkan sitame nelitum abangke pu pen sitame Rongker abangke chingvai nangpo abangke birta abangke pidak. Sitame alangtum kosonson pen labangke chingvai apor abangke vangvedetlo. Laso pensi irong along, B Ingti arong irong along ke Rongker pahini pu abangke ili Karbi atum arong abangke la. Labangso along pen isi munthi dam meme mate jongdam meme lake Rongker rum ok dengphan sitame halabangso aningkan pen ke nangprekdak asonlo. Bonta Semsing Ingti arong atum abangke non pu tame sar cheso selang. Lapente rongber rongthak tebok terai ajo anta thangnat alam avepin pensi non puta dobomlo. Documents lapen kaprek kaprek office aron along ke nelitum B Ingti pu arong amen pensi enbom. Lasi labangso aputhak nelitum B Ingti arong arat sitame abatai batailo Semsing Ingti arong arat aphan chingvai nangji pu kehang bonta thangnat alam ta avedet. Lasi non kevangji Karbi ningkan kimi an apor pilo Semsing Ingti arong arat aphan tame labangso angbong jongsi thangnat alam ave pulote nelitum arong amen pen abangke chi-irpon thap longle pusi pini pherangke amei along pen B Ingti arong rong asar Bidya Sing Ingti pen lamthe pangdakpon. Pini pen ningkan 23 tanglo apot non kevangji lason ningkan angbong jongsi alangtum abang cheklangkle puta, B Ingti amen pensi dobom pote nelitum abangke document pen chenglo kopi mata nelitum abangke laso amen pen abangke thakmo nangkokpo. Thakmo nangkok. News report, Karbi Anglong Live.